Наци библиотекинче ҫиччӗмӗш хут «Симӗс Чӑваш Ен» форум иртрӗ. Унта тавралӑх сыхлассипе ҫулталӑкра тунӑ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫут ҫанталӑк тусӗсемпе Елена Дмитриева корреспондент ҫывӑхрах паллашрӗ. Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен чи таса регионсен йышӗнче. Республикӑра ҫут ҫанталӑка упрас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал Вӑрнарта тата Шупашкарта экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн каяш шывне уҫласа тасатакан ҫӗнӗ станцисем тума пуҫланӑ. Ӗҫсене 2020 ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Вӑрнар поселокӗнче станцие кивви ҫумӗнче тӑваҫҫӗ. Вӑл талӑкра 1800 кубла метр таса мар шыв уҫлама пултарӗ. Проект хакӗ тӑватҫӗр ытла миллион тенкӗ. Паянхи куна планпа мӗн ҫырса хунине ҫак объектсенче ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Анчах та укҫа куҫарассипеле хальлӗхе пӗртек ыйтусем пур. Эп шанатӑп ӗнтӗ, ҫӗнӗ ҫулччен ҫак ыйтусене татса парасса. Тепӗр наци, тепӗр регион проекчӗ вӑл вӑрмана сыхласси. Планланӑ ӗҫсене эпир веҫех йӗркеленӗ. 719 гектар ҫинче вӑрман лартнӑ. 15, 17 пӗчӗк вӑрмана сыхламалли патруль комплексне илнӗ. Унсӑр пуҫне ӗнер кӑна ӗнтӗ пирӗн республикӑна тата тӑхӑр трактор МТЗ саккӑр пӗр текен трактор ӗнтӗ Беларусь килчӗ. Пурӗпӗрле 15 трактор килнӗ. Ҫӗнӗ техника ҫутҫанталӑка упрама пулӑшӗ. Машин-трактора ГЛОНАСС тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӑрмансене сыхласси наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫул та пушара хирӗҫ кӗрешмелли техника туянӗҫ, йывӑҫ-тӗм лартӗҫ. Ытти нумай ӗҫ те тума палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ГУПОС шламонакопителӗсене рекультиваци тума планланӑ. Тата Шупашкарти пӗрремӗш, иккӗмӗш Волжский микрорайонта шыва тасатса Атӑла ямалли сооруженисем тума пуҫлатпӑр. Ҫак ӗҫсене ӗнтӗ эпир 2021 ҫулта пӗтеретпӗр. Республикӑра тӑтӑшах тӗрлӗ экологи акцийӗ иртет. Волонтерсем юхан шывсемпе вӑрмансене ҫӳп-ҫапран тасатма пулӑшаҫҫӗ. Тавралӑха упрас ӗҫе шкул ачисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти 12-мӗш шкулти Ремес ушкӑна ҫӳрекенсем виҫҫӗмӗш ҫул ӑпӑр-тапӑра иккӗмӗш пурнӑҫ парнелессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Шкулсемпе садиксенче экологи урокӗсемпе мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк тусӗсем нумай пулмасть ятарлӑ грант тивӗҫнӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван тавралӑха хисеплеме вӗрентни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тавӑшкасси шкулӗнче хырсем лартма ҫӳренӗ. Вӑл пире усӑллӑ питӗ пулнӑ. Эпир ҫут ҫанталӑка упрама питӗ тӑрӑшатпӑр. Ҫӳп-ҫапсем хамӑр хыҫҫӑн хӑвармалли мар пирки эпир пӗлетпӗр. Ҫут ҫанталӑк илемӗ веҫех пирӗнтен килет. Форумра ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствинчи тӗрлӗ пӗрлешӳри специалистсемпе волонтерсем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех куравсем, ӑсталӑх урокӗсем, интерактивлӑ лаптӑксем ӗҫлейрӗҫ. Экологи проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ конкурс-акцине хутшӑннӑ хастарсене дипломсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.